kam umatNa. Pujilah Tuhan, o Jerusalem. Pujilah Dibatandu, o Sion. Ia si erbahanca pintu gerbangndu tetap nteguh. Ia si masu-masu kalak si ringan bas kam. Ia si njagai perbalengen daerahndu maka dame, si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mecilena. Ia si mereken perentaman doni. Kai si ikatakenNa min terjadi. IpesohNa kataNa man bangsaNa. Perentah-perentah ras undang-undangNa man Israel. Perbahanen si bage la ibahanNa man bangsa-bangsa si deban. Bangsa-bangsa e la meteh undang-undangNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa. Pujilah Tuhan, o kam umatNa.